lac, le long des peupliers ou le long des sapins, et dans les raisins des collines, câlines, bondées de jus et de pépins, au bord des torrents fous, sur le mont noir et vert, dont l'eau plonge dans l'hiver, dans les villages, riz rouges aux tuiles sages, au cœur des prés où l'air avait le goût de lait, et que le bétail peuplait, s'en aille ponctuant de vertes ripailles, parmi les pays durs aux pentes de velours, les improbables verreries, des glaciers lourds dont les grottes sont des féeries. Tranquille, notre calme et pensive amitié a promené sa fantaisie, sa poésie, tenu les aspects sous son pied. Pendant que, sourcieux ou souriant visage, du haut des pics, du bout des parcs, le paysage nous regardait avec ses lacs. La route tourne, à droite, à gauche. Le paysage étend ses vives aquarelles, et l'horizon tranquille à tous ses bords ébauche les vaporeuses citadelles des montagnes sempiternelles. Village, un peu de culture, toit rouge, jaune des moissons, vert de la vigne, un long troupeau de bœufs carillonne et pâture, un peuplier, étroite ligne, donne tout une architecture. Mais au fond, dans les guéris d'ardoise, de l'Alpe dont les pics se pâment dans un songe, éclate tout à coup l'incroyable turquoise du Léman qui cligne et s'allonge comme une prunelle sournoise. Œil bleu du paysage aimable, le Léman, nous allons bercer sur ces profondeurs claires, dans l'archipel surgi des Alpes des bonheurs, que noyaient les douceurs mauves d'un ciel dormant. Le sillage y traçait son triangle illusoire, et se mourait au bord vaudois dans les coteaux, fructifiant trempaient leurs plus charmants châteaux, dans l'eau paisible où les villages venaient boire. Ah, Tours sous un chapeau de feuilles, fin clocher, dépassé par des peupliers, Saule en haut, petit golfe propre, rond comme des coupes, creusant la terre sans misère et sans péché. Poings et piquis semblés en gélatine, mouette au vol, mot gagnant l'autre versant, qui vous apparentiez dans le soir languissant, au gonflement joli de la voix latine. Ah, dans les yeux des passagers au front pur, ta nullité redite, alme l'aimant, turquoise, pacifique qui meut ton éternel azur, au rythme intérieur d'une valse viennoise. Je tendrai mes deux mains dures, qu'un désir pousse, vers la fluidité des paysages mous, vers l'Alpe évaporée dressant contre nous, ces fantômes surgis du lit des mers d'eau douce.
Le voyage nous berce au rythme des hamacs. Les souffles gonflent au vol les barques et les cygnes. Les rivages se renfuient de toutes leurs lignes. Et, du fond de l'azur, monte l'âme des lacs. Je suis celle qui cherche à tâtons une touffe contre le vide ouvert qui la prend peu à peu à saisir. Je respire et je mange du bleu, puis m'y débat, je m'y enfonce, j'y étouffe. Et parmi la palette exquise de tes ciels, le borinage ferme et fin de ta grisaille, rêvant ton bruissure d'éternelle bataille, ville noire de tes songes habituels. J'appelle à mon secours, du fond des heures molles, ton labeur violent, ta colère et ton mal. Car je sens, dans l'horreur douce de l'idéal, mon âme qui se meurt comme un chant sans parole. Solitaire Bourget, notre couple rêveur ne profanera pas tes rives romantiques, mais ton flot tiède où l'Alpe admire sa lourdeur sera sucré de nos bouquets romantiques. Quand nous noierons dans la clarté de ton courant des mains pleines de fleurs et de feuilles d'automne, car nous voulons unir nos yeux au bleu vivant qui met presque un regard dans ton dos monotone, et respirer l'odeur tendre de ton azur et sommeiller au bruit musical de tes ondes. Mais soir que, dans ton calme identique au ciel pur, répondant doucement nos âmes profondes, soupirera parmi les flûtes des roseaux l'âme de la martine errante sur les eaux. Le reflet d'un couvent se tord comme une anguille dans la profondeur bleue et tremblante du lac. Le clocher, surgit des épaisseurs d'un parc, pique le ciel affable avec sa masse aiguille. Les moines ont vaincu la sensualité. De la terre des voix tout pousse les deux signes. Un vin surnaturel gonfle parmi les vignes. Un pain divin germa dans le blé de l'été. Et tu sens que le vol d'une aile archangélique danse dans ton écharpe au souffle matinal. Quand ta barque, fendant un calme baptismal, te balance son bruit sur le lac catholique. Les bateaux indolents, creux comme des berceaux, ont dorloté sans bruit nos âmes sur les eaux. Les lacs s'arrondissaient à même la campagne, claire, dans la certissure abrupte des montagnes. Le ciel et l'eau faisaient échange de bleu pur, et nous avons jeté nos filets dans l'azur. Les roseaux balançaient leur naturelle harpe, où s'accrochait le vol tombé de nos écharpes. Vive capture. Oh, les béants poissons du flot, chacun dansant, rendant son âme de joyaux. Lueur, frétillement, miracle des écailles, qui sortent du secret des vagues, plein les mailles. Ah, le filet jeté le long des jours dormants, et qui revient chargé du trésor des moments. Filet du rêve en qui la joie est capturée. Poisson, joyaux, moment, bonheur, pêche dorée.
Laisse ta barque fuir plus vive qu'un poisson, dans le silence huileux du lac. Les rames pleurent sur l'eau verte et crevée où tes bagues affleurent et à laquelle un souffle a donné le frisson. Le rivage t'embaume au parfum des campagnes. Il te frôle en passant de ses derniers forêts et tu mirovoles tes sourires dorés le long du courant plan de ciel et de montagne. Ici, debout avec les bras vers la beauté, couchant tout au bord du vertige te pose, ta coiffure va doucement perdre une rose au gouffre de la lourde et profonde clarté. Le long des beaux jardins sans demeure, va voir aux immobiles lacs arrondissant leur coupe. Parmi de l'herbe dorée du branchage noir, les soirs laissent tomber dans l'eau qu'un cygne coupe. Ça nage sans bruit du sillage sans vent, regagné en leur ligne étroite et biaisée. Chaque rive contraire où pleure une rosée qui trempe dans l'eau son mirage profond. La tranquillité douce et le pâle silence accompagnent la course immaculée. Impur, un identique signe en reflet se balance dans l'horreur du miroir inéluctable et sûr. Tu n'as pas su vers quel échoue, quelle terre ramène la royauté si blanche des oiseaux, par la vie nommable et changeante des eaux, qu'écartait largement son geste solitaire. Mais tu savais, avec l'intacte dignité et cette solitude émouvante du cygne, que voguait mollement ton âme intacte et digne vers la nuit, le repos, le silence, l'été. Bleu Borgia et scène d'argent, dans les inquiètes nuitées, nous avons fréquenté vos douces eaux hantées, peupliers debout sur le reflet plongeant. L'aviron heurtait les mirages, où médite sans brûlâme des paysages, et nous, songeant sur l'eau qui luit, aux archanges défunts qu'elle pleure aujourd'hui. Pieusement nous effeuillâmes, entre nos doigts mouillés en mémoire des armes, dans le lac bleu, de verts branchages de tilleul, et, sur le fleuve gris, l'aurore d'un glaïeul.